Dagom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang NAGA. Mas complain ng police station kang NAGA City Police Office. Newsbreak. Uya ang mga nangingenot na bareta sa aldaw na ini. Ako po si Mark Mendoza. Nagdurar lang ning sarong oras ang ginibong Joint Operation Greyhound kang Naga City District Jail male category KASUODMA aga. 11 dormitoryo ang pinagrikisa kan mga taga Bureau of Fire Protection asin Naga City District Jail alagad mayong nako ang illegal na droga arog na sanakan shabu. Solamente mga pinagbabawal na kagamitan kan person deprived of liberty o DL ang nakumpiskar. Kasabay kaini ang pangapudan sa gabos na dalaw kan mga PDL na magsunod sa protocols. Padagos pa sa mga bareta. Nasa NAGA na ang sikat na Hollywood singer ang tinaguriang King of Romance na si ENGELBERT Humperdinck. Bistado si Humperdinck sa sayang mga kantang Kwando, Kwando, Kwando as in Release Me na paboritong kantaon sa karaoke kan mga Pilipino. At siyang alas 7 ng pagkabanggi gaganapon sa GMR Coliseum ang pinaka-inaabangan niyang concert na siring subuot sa iyang naging concert sa Metro Manila. 12 kanta ang sa iyang kakantaon at tiyan. Ang nasabing concert for a cause inorganisar kan Dots Entertainment sa pamamayo ni Daily TV na obhetong matabangan ang Missionaries of the Poor. Sigudman ki Humperdinck, dakulaan sa iyang pasasalamat sa mga Pilipino na padagos ang pagsuporta sa iyang mga kanta. And being a karaoke fan like myself, I sometimes sing my songs on karaoke machine. But I'm so surprised that there's so many of my songs are on karaoke, and the people of the Philippines love to use the karaoke machine, and I thank you for singing my songs. Asin yan ang mga bidang bareta sa aldaw na ini. Padagosan ang mag-antabay sa One Media TV 48 NAGA para sa iba pang mga bareta. Ako po si Mark Mendoza. Diyos mabalos kang sa indong pagantabay. Dagom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang NAGA. Mas complain ng police station kang NAGA City Police Office. Newsbreak. Sa kapiyastahan kang patrona nin Kabikulan, si Nuestra Señora de Peña Francia. Daitan ang God malingawan na udok na magpasalamat sa iyang aki asin sa tong kagurangan na si Hesu Kristo. Sa pagdangog niya sa satong mga pakimaherap na mapundo na ang labi-labing pagtios na pigdara kan COVID-19 pandemic. Bago lang sa satong runa, kundi sa bilog na kinaban sa laog ning haros sobra sa 3 taon. Diyos mananggad an may kapot kan satong mga buhay. Alagad an sa iyang ina, na satukman na ina, an minatabang tanganing makarani kita sa iya, lalong-lalo na sa panahon nin pangangaipuhan asin katibaadan. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Ini po, si Gabi Bordado, an boses kang 3rd Distrito kang Camarines Sur sa Kongreso. One Media TV48 NAGA Peña Francia coverage is powered by PLDT Home and presented by NAGA College Foundation, home of the champions, leap into the future. Angena Trading, presyong maaasahan sa kalidad na mapagkakatiwalaan with branches at Win-Win Mall, Grandmaster Mall, Iriga City, Nabua, Calabanga, Pili, Baao, Daet, Polangi, and Ligao. Gold Glofa Builders, Mr. Nonoy Villafuerte Magtuto. BMEG Premium, sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. Tres de Calibre Security Services,
Filipino Shell. Download the Shell Go Plus app now. Summit Hotel Naga, located at Robinson's Naga Complex, Naga City. For reservations, call 0998-888-7788 or visit www.summithotels.ph. Julia Outdoor Advertising. Call us at 0917-138-4930. Brought to you by Congressman Gabi Bordado, Tercer Distrito, kan Camarines Sur. Eternal Gardens, Naga City, a glimpse of heaven on a patch of earth. Naga Optical Clinic, your trusted companion to eye care. Lias Angeles Street, Naga City. Aguila Glass, the original and #1 windshield and auto glass supplier in the Philippines. Carl's Catering, the best food catering service provider in the Bicol region since 1990. Ako Bicol Party List, katabang na kasurug pa. Joy Style Furniture, first-class furniture with showroom at Concepcion Pequeña, Naga City, fronting Ago Foundation. Jinky Salon and Spa, located at Sampaguita Street, Naga City Subdivision, Naga City. Digital Graphics Printing Services, located at Orsini Building, Peña Francia Avenue, Naga City. NCF Indoor Firing Range, the first world-class indoor firing range in the Bicol region. Dream Out Production by Joy Mark Maduya. And in part by